Jumat akan datang, malam nisfu Sya'ban. Ujar Nabi kita, Rajab itu adalah syahrullah, bulannya Allah. Kemudian napa pulang? Sya'ban pang bulanku, jar Rasulullah. Kemudian Ramadan pang bulan umatku. Napa maksudnya? Apabila Rajab itu bulan Allah Ta'ala, artinya kita disuruh banyak istighfar, banyak minta ampun. Kemudian bulan Sya'ban, ujar Nabi kita, adalah bulanku. Napa maksudnya bulan Nabi kita? Artinya kita disuruh banyak membaca sholawat. Kemudian Ramadan, ujar Rasulullah, bulan umatku. Itu bulan Ramadan dikhususkan pasan umatku. Napa maksudnya? Artinya kita disuruh banyak membaca Quran. Karena Quran itu adalah kitab untuk pasan kita, kitab nang pasan kita. Quran itu diturunkan kepada Rasulullah untuk siapa garang? Untuk Nabi kita kah? Kada, pasan umat Nabi kita. Jadi Quran ini kita rasakan adalah kitabuna, kitab kami. Jadi sangat apalah, sangat aneh lamunnya seseorang itu kada pernah membaca Quran atau kada tabaca Quran sabukuan. Sangat aneh, maka kitabnya. Yalah. Kitab diturunkan pasan kita. Nah, bulan Ramadan artinya disuruh banyaki membaca Quran, dibanyaki pada nang biasa. Nah, tiap-tiap nang bulan tadi, bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan, itu mempunyai kelebihan. Ada beberapa apa hari-hari nang mempunyai keistimewaan, kelebihan. Hari nang luar biasa apabila kita isi ibadat, maka akan mendapatkan pahala yang luar biasa besarnya. Apabila kita banyaki berdoa, maka cepat kabulnya. Nah, kalau Rajab, bulan Rajab di 10 nang awal. Makanya awal Rajab tuh bagus. Nah, tangah bawa tahajud, tangah malam. Yalah. Nah, di awal Rajab. Nang hari nang besarnya, hari nang mulianya. Begitu Sya'ban pang, 10 pertengahan. Yalah, 10 pertengahan. Kalau Rajab tadi napa ta? Awalnya. Jadi andaknya pokoknya di 10 pertama Rajab. Nah, persisnya pabila awal Rajab. Maka apabila urang menghidupkan malamnya dengan tahajud, berdoa, istighfar, maka hatinya, jar Rasulullah, kada mati. Kemudian ujar Rasulullah, ada lima doa nang kada ditolak, di antaranya urang berdoa di awal Rajab. Nah, dikatakan bila awal Rajab, nah, behimat, khususnya malamnya bawa tahajud. Begitu Sya'ban di 10 nang kadua. 10 nang kadua, artinya mulai 11 sampai 20. Persisnya apabila pas patangahan, itu nisfu Sya'ban. Arti nisfu itu separuh. Separuh Sya'ban, yaitu malam 15. Nah, ini. Yalah. Nah, ini behimat. Jangan sampai maurus dunia lagi malam nisfu Sya'ban. Rugi banar, setahun sekali. Yalah. Setahun sekali. Kita sudah, yalah, mendangar dan nang tuha tu sudah menyaksikan macam apa sudah ulama-ulama besar, wali-wali besar nang di daerah kita, khususnya nang di Banjar, di Martapura. Mereka itu apabila menghadapi nisfu Sya'ban, bah, kada tahu lagi ya. Basiapnya ya banar handak pangentenan. Yalah, ulun malihat, manyaksikan bujur almarhum Guru Seman bahari. Pabila handak malam nisfu Sa'ban te sidin te sudah, bah, tahu lagi ya. Pabila malam nisfu Sa'bannya samalaman. Guru Seman te bahari samalaman. Karena doa nang pada malam nisfu Sa'ban kada ditolak. Karena ujar Nabi kita, lima malam nang apabila seseorang beriman berdoa, kada ditolak doanya. Di antaranya malam awal Rajab, ingatakan. Nah, ini sudah lewat. Sambal pian di Rajab itu, yalah, ada Jumat terakhir. Jumat terakhir. Apabila orang membaca Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah 35 kali pada waktu khatibnya khutbah, nah, waktu duduk atau pada waktu khutbah nang duduk, maka satahunan rezekinya, duitnya kada putus. Nah, Rajab. Nah, kalau Sa'ban, pabila? Nah, itu patangahannya. Nang 10 nang kadua itu persisnya malam nisfu Sa'ban. Di antara lima malam nang ujar Rasulullah, apabila urang berdoa kada ditolak, itu malam nisfu Sa'ban. Malam nisfu Sa'ban ini Allah Ta'ala menyalinkan catatan-catatan nang untuk setahun, menyalinkan kepada malaikat. Nah, malaikat salin. Nang disalin apa? Catatan nang ajalnya, kemudian rezekinya. Han. Kemudian nang napa lagi? Nah, apa kebahagiaannya? Nah, karena itu malam nisfu Sa'ban pian lihati jar ulama, apabila antara maghrib lawan isya urang kadada nang mati. Kadada nang mati. Kanapa? Karena waktu itu Azrail malakal maut menyalin catatan nang urang nang cagar dicabut ruhnya satahunan. Jadi sibuk Azrail menyalin nang saduniaan. Saduniaan ini menyalin itu daripada cepatnya antara maghrib isya aja tuntung. Ya, kita menyalin tuh nang memasukkan komputer bisa sampai sebulan hanyar tuntung. Urang saduniaan nang menyalin, nah, jar Allah Ta'ala ingatakan, nah, fulan bin fulan mati tanggal hari ini, jam ini, catat. Saduniaan ini antara maghrib isya aja tuntung. Nah, karena itu kadada nang matinya, karena Azrail malakal maut sibuk manyalin. Itu jar ulama. Jadi bila bah maghrib malam nisfu Sa'ban aman. Aman. Nah, malam itu kita berdoa bahimat. Ujar Nabi kita, malam apa, malam nang apabila berdoa kada ditolak. Minta lamunnya memang dikadarakan mati jua tahun ini, kada usah minta tunda. Jangan. Ya Allah, lamunnya Engkau kadarkan nah ajalku pada tahun ini, tunda ya Allah. Jangan. Minta husnul khatimah. Ya Allah, lamunnya Engkau kadarkan aku mati pada tahun ini, matikan dalam baiman nang sampurna. Mati nang dalam rahmat Engkau nang sampurna. Mati dalam karidhaan Engkau, ya Allah. Mati nang dalam keadaan tidak ada dosa nang tertentang, nang tidak diampuni. Artinya mati dalam keadaan habis, berarti dalam keadaan keampunan Engkau. Itu nang dipinta. Makanya jar guru ulun, ingat banar tah, Habib Hamid bin Alkaf, kam sidin jangan mendoakan aku mudahan panjang umur, yang penting doakan sidin aku mudahan sehat, selamat. Doakan panjang umur jar sidin, lamunnya kada sehat, garing, garing, garing. Yalah. Wah, no. Bila napa tersiksa pulang, panjang umur. Yalah, tapi garing tarus. Percuma jua. Nang penting walaupun kada panjang umur tapi sehat terus. Nah, selamat, husnul khotimah. Kemudian napa lagi nang disalinakan Allah Ta'ala kepada malaikat nang cagar bala musibah nang diturunakan satahunan, nah itu dijulung ka Jibril. Nah, napa lagi rizki kita. Karena itu tadi doa waktu membaca Yasin, yalah minta, ya Allah, lamunnya Engkau sudah memutuskan rezeki kami dengan nang sempit, maka rubahkanlah ya Allah. Rubahkan. Lamunnya Engkau menulis kami ni dalam urang nang cilaka, maka rubahkanlah dari kecelakaan, dari orang, dari cilaka menjadi orang nang bauntung. Nah, waktu nitu di doa nang Yasin dah sudah disusunakan oleh ulama besar Habib Abdullah Al-Haddad di tuh, Habib besar nang sudah bahari kala. Disusunakan doa tu nah, doa Yasin pabila malam nisfu Sa'ban disusunakan sudah bacaan napa nang dibaca. Nah, dulu maghrib berjamaah. Kemudian habis maghrib lalu membaca ya Yasin tiga kali dengan tiga niat. Han? Mudah-mudahan minta selamatkan dari bala, fitnah. Han, kemudian apa lagi? Minta kayakan hati dari segala manusia. Minta panjangan umur dalam ibadat, dalam ketaatan, dalam kesehatan, keselamatan. Nah, bersama-sama berdoa minta husnul khotimah, ya jua tak? Nah, tiga kali membaca Yasin. Habis membaca Yasin, nah kalau Guru Seman sama aja Guru Sekumpul, sama tak? Abah ulun mintu jua. Nah, ditambah sembahyang tasbih, jangan kada. Sembahyang tasbih ini fadilatnya luar biasa karena dari Rasulullah sendiri. Sembahyang tasbih ini dari Rasulullah sendiri. Sayyidina Abbas, pamannya Rasulullah, limbahnya masuk Islam, lalu mengadu, "Ya Rasulullah, aku ni banyak banar bisi dosa." Karena napa, bakasnya berapa tahun kada langsung masuk Islam, dalam kekafiran. Tentunya nang dikerjakan orang kafir semuaan nang maksiat semuaan. Nah, setelah masuk Islam, minta tunjukkan napa amalan nang supaya habis dosa. Nah, lalu jar Rasulullah, "Handakkah kau tunjuk aku berikan nah sembahyang ampat rakaat, lamun ikam manggawi, habis dosa ikam nang singhaja kada singhaja, dosa ikam nang ikam nang tahu nang kada tahu, dosa nang awalnya, dosa nang akhirnya, dosa nang ingat, dosa nang kada ingat, habis sembahyang ampat rakaat." Nah, dikerjakan dua kali salam. Yalah. Nah, tiap rakaat batasbih, karena itu ngarannya sembahyang tasbih. Nah, ini dari Rasulullah sendiri malajari paman sidin. Nah, tiap rakaat 75 tasbih. 75 tasbih. Jadi ampat rakaat sama dengan 300. Nah, sebelum membaca Fatihah, yalah, sebelum membaca Fatihah berapa? 15. Kemudian setelah imam membaca surah, 10. Nah, jadi waktu berdiri qiyam 25. Kemudian ruku, pada ruku berapa nih? 10. Kemudian i'tidal berapa? 10. Nah, 20. Kemudian di sujud pertama berapa? 10. Kemudian lima sujud pertama duduk di antara dua sujud berapa? 10. Nah, 40 sudah. Kemudian sujud nang kedua 10. Jadi jumlahnya 50 tambah salawi, 75. Lamunnya kada kaingatan pang, ada nang kada kaingatan, ya bisa aja terjadi. Yalah, pak ruku, ruku sami Allah liman, sudah tabiasa sembahyang nang wajib langsung Allahu Akbar. Kada kaingatan. Bah, dimapa? Jangan kaitu banyak, tak kada kaingatan waktu sujud. Nah, kada kaingatan amun dajar. Nah, batal sembahyangnya. Yalah. Nah, apabila ada nang kada kaingatan, diandak di rukun nang boleh kita malawasakan, ngarannya rukun tawil. Di sembahyang tu ada ngarannya rukun qasir. Di mana rukun dua, dua rukun qasir itu i'tidal lawan duduk di antara dua sujud tu ngarannya rukun qasir. Napa arti qasir? Rukun nang pendek. I'tidal atau duduk di antara dua sujud tu kada boleh lawas. Ukurannya, pabila urang i'tidal kada boleh lawas nang melebihi pada waktu inya nang qiyam nang baca Fatihah. Duduk di antara dua sujud kada boleh lawas, berapa kadarnya nang melebihi tahiyat, tasyahud. Nah, itu rukun qasir ngarannya. Nah, jadi lamunnya misalnya waktu i'tidal, waktu misalnya i'tidal kada kaingatan, manapalnya manambah jadi waktu sujud, tambahi situ. Nang tadinya harus 10, tambahi 10 jadi 20. Yalah. Han. Lamunnya misalnya waktu nang pertama, yalah, setelah at-takbiratul ihram kada kaingatan 15. Nah, lalu ingatnya pabila waktu badiri itu jua, waktu imam baca surah. Nah, setelah baca surah kada apa-apa dah, tambahi 15. Lamunnya ingatnya setelah ruku, jangan manapalnya di waktu i'tidal, manapalnya di waktu sujud kena. Nah, kaya itu caranya. Cuma nang penting satu rakaat 75. Sampai-sampai ini sumbahyang tasbih, ujar Nabi kita, "Wahai Sayyid, apa, Abbas, lamunnya ikam kawa manggawi tiap malam, maka bagus banar. Lamunnya kada kawa jua, saminggu sakali barang. Lamunnya kada kawa jua, sabulan sakali. Lamunnya kada kawa jua, satahun sakali. Lamunnya kada kawa jua, barang saumur hidup sakali." Nah, dari sini diambil faedah, nah, oleh ulama Imam Subki, artinya sumbahyang tasbih ini sangat penting, sangat mulia. Tahulah pian amalan-amalan nang wali-wali nih, di antaranya Guru Sekumpul, Guru Seman. Itu pabila tahajud tuh pasti sumbahyang tasbih. Pasti tiap malam. Sudah, ini ulun bukan mendangar, menyaksikan. Ulun waktu bulik pertama dari waktu tahun 83, bulik ulun, apa, dari Mekah, yalah, bulik dari Mekah, dibawa abah umpat mengaji lawan sidin. Jadi mangaji lawan Guru Seman, bamalam di rumah sidin. Jadi mangajinya pian kadanya nang mangaji kitab pang. Tingkasan dari kitab aja. Siang, kena hari Ahad, malam Seninnya, nah, mangaji sampai Seninnya pulang, basambung. Kena malam Jumat, Kamis, siang, pengajian, mahadiri pengajian, begitu bah magrib, malam Jumatnya baca burdah, setelah urang bulikan baca burdah, habis urangnya hanyar masukan. Hanyar balajaran. Balajaran tu ringkasan dari kitab. Sebelum balajaran nih, nah, baca dalail dulu, pada-padanya, baimbai, pada-padanya. Berapa? Sahatam sorong. Tetadulun Guru Seman. Nah, hanyar balajaran nang ringkasan-ringkasan kitab aja, nang anu ini ringkasannya nang kaya ini maksudnya, nang kaya ini amaliyahnya. Kena sampai jam 2. Kena sampai jam 2, kena hanyar bauduan. Bauduan apa nih? Sumbahyang tasbih. Sembahyang hajat, hanyar bubar pada-padanya. An sampai jam 2. Amalan sidin sudah tasbih, kena sembahyang hajat. Sembahyang hajat itu pesan berdoa, kalau minta nang macam-macam. Nah, malam nisfu Sa'ban. Nah, usahakan jangan sampai kada sembahyang tasbih. Dengan itu, lalu dosa kita habisan. Nah, tambah pulang kena sembahyang hajat. Nah, sembahyang hajat itu pesan minta nang macam-macam. Yalah, sembahyang hajat itu pada-pada aja nang gawi. Sembahyang hajat kalau cara nang Guru Seman, Guru Sekumpul, nah biasa aja. Yalah, dua rakaat. Rakaat pertama biasa aja ayatnya Qul ya ayyuhal kafirun kah. Rakaat kedua Qul huwallah kah. Kena di sujud terakhir baca dulu tiga bacaan. Nah, cuma di rakaat pertama tadi kalaunya napa handak bertambah, tambah ayat kursi, hanyar Qul ya ayyuhal kafirun. Kemudian rakaat kedua hanyar Amanar Rasul, hanyar Qul huwallahu ahad, lamunnya hafal, lamunnya kada ya sudah Qul huwallahu ahad. Kemudian kena di sujud terakhir, di sujud terakhir nih. Nah, baca subhanallah tasbih 10 kali. Hanyar nang kadua salawat 10 kali. Hanyar nang katiga Rabbana atina 10 kali. Paham sudah lah? Nah, paham sudah? Jadi tiga kali urutannya, tasbih dulu 10 kali, kemudian salawat 10 kali, kemudian Rabbana atina 10 kali. Cuma jangan mamaham baju larus. Jadi mbahnya sembahyang hajat, sujud nang terakhir, tasbih, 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 tasbih 10 kali. Yalah. Itu mbahnya tuntung salawat, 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 salawat 10 kali. Itu mbahnya tuntung pulang Rabbana atina, Rabbana atina, Rabbana atina. Ini baju larus ngarannya nih nih. Bahkan itu kalau guru jar madahkan, bujur aja. Maksud tasbih itu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, subhanallah. Nah, karena tasbih itu subhanallah, subhanallah itu tasbih ngarannya. Nah, nang kadua salawat, salawat napakah? Nang ringkas kah? Kada apa aja, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim 10 kali. Hanyar nang katiga, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nah, sampai tuntung 10 kali. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar 10 kali. Limbah nitu hanyar minta napa nang pian pinta, situ bahimat. Minta napa situ bebas sudah. Lamunnya kada bisa bahasa Arab, bahasa kita aja. Cuma dalam hati, jangan sampai tertutur di mulut. Minta. Yalah. Nah, ingatakan malam itu sudah dijanjikan oleh Nabi kita. Itu malam nang apabila orang berdoa kada ditolak oleh Allah Ta'ala. Khamsu layalin jar. Nang napa? Nang man da'a fiha la yurad. Barang siapa urang nang berdoa pada nang lima malam ini, itu kada ditolak. Malam nisfu Sa'ban, malam awal Rajab, malam napa lagi? Lailatul Qadar. Nah, iya jua. Nah, apabila Sa'ban jar ulun tadi, itu hari nang istimewa itu andakannya di 10 kadua. Apabila Ramadan pang, hari nang istimewanya itu andaknya di mana? Di 10 nang terakhir. Persisnya apa? Malam 27. Ya nang ngaran disebut Lailatul Qadar. Makanya andaknya 10 nang ketiga. Jadi apabila urang di 3 bulan ini kosa maisi ibadat, maka sempurna sudah sabulanan. Han, Rajab 10 pertama, Sa'ban 10 nang pertengahan, di Ramadan 10 nang terakhir, persisnya malam Lailatul Qadar. Ha. Kena ulun periksakan tahun ini. Yalah, malam pabila Lailatul Qadar, ulun ada bisi jadwalnya, rumusnya. Pabila awal Ramadannya hari Ahad, maka Lailatul Qadarnya malam sekian, malam ini, malam nang 23, punya atau 25. Nah, jadi nyaman. Nah, mudah-mudahan kita disehatakan badan, dikuatakan, dikuasakan. Dikuasakan kena malam nisfu Sa'ban melaksanakan semua nang disuruh oleh agama, oleh Rasulullah, dan mudah-mudahan diterima. Dan mudah-mudahan seluruh dosa kita diampuni oleh Allah. Kemudian mudah-mudahan napa nang kita pinta dikabulakan. Yalah, dikabulakan. Cuma ada catatannya, ujar Rasulullah, kecuali. Nah, ada kecualinya. Urang nang malam nisfu Sa'ban, pabila urang nini baibadat, badoa, dan pulang nang urang doa-doa nang muslim nang di mana jua pun mendoakannya kena, kecuali, nah, ini nang diingatakan, nang diperhatikan, urang nang napa ngarannya, selalu berzina, kada kena. Kemudian napa lagi, urang nang minum arak, mauk-maukan, itu jua. Nah, nang kaitannya kepada kita, qati'ur rahim, urang nang memutus kekeluargaan. Sudah tahu aja ini keluarga diputus, arti diputus tu diputus hubungan. Artinya bakalahian, bahualan. Napa lagi? Aqul walidain, urang nang durhaka lawan ibu bapa. Nah, lamunnya kada bataubat, kada, napa tah, luput, kada diterima Allah Ta'ala. Karena itu sebelumnya kita bamaaf-maafan, ulun sekeluarga. Nah, kalau nya minta halal, minta ridho, minta ampun. Nah, kemudian apabila ada kesalahan nang sama ada sengaja atau tidak sengaja, nah, tolong ampuni. Nah, bamaaf-maafan dulu sebelumnya. Lamunnya ada keluarga nang sampat nang tamusuhi, datangi, minta halal, minta ridho, minta ampun, bisa. Lamunnya ada kuitan nang sampat nang takerjakan nang pekerjaan nang maulah orang tuanya marah, nah, minta ampun, minta halal lamunnya ada. Lamunnya sudah meninggal, nah, dipintakan ampun. Rabbana, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, lamunnya ada waktu diziarahi, nah, karena urang nang menziarahi itu salah satu penyebab kena inya dijadikan urang nang berbakti lawan kuitan. Nah, sampai di sini dulu kita baca tahlil.